Pamiarsa, pabuat jinah tunai nincap ring Bali pamekas ritatkala nyanggra Idul Fitri. Kantos tanggal 22 April katureksain pangarsan jinah tunai kantos langkungan 800 miliar kahanan inucap katarkayang, sayan nincap 2,4 triliun ring panguntat bulan akhir. Ring kawéntenan panincapan inucap, Bank Indonesia nguduhang mangda bank komersial ngambil jinah ring Bank Indonesia ring sajeroning nanggingin pabuat jinah tunai majeng krama. Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Bali Trisno Nugroho ngawedarang, ring galah libur Idul Fitri malih dasarahina, paiketan dané ngélingang malih mangdané perbankan setata nagingin ATM sampunang kantos kosong, utamannyané Bank Himbara utawi Himpunan Bank Negara sané mawates ring galah libur. Napi malih, libur Idul Fitri warsané mangkin sué nénten muatang panyiagang stok jinah tunai. Kawéntenan ATM ring Bali makatah 2.000-an unit. Selanturnyané paiketan dané sampun nglaksanayang rapat sareng tim teknis bank ring sajeroning mautsaha nagingin jinah tunai punika. Paiketan dané taler nénten cumpu yéning maosang perbankan Bali nampénin kakirangan likuiditas. Manut dané, panincapan sané mamargi puniki prasida kadagingin olih perbankan sané kasokong saking BI. Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati maosang, pabuat jinah layak édar miwah higienis dahat kabuatang olih krama ring tengahing galah nuju endemi. Malarapan panyiagayang jinah tunai pacang prasida nyokong ring sajeroning pamargi perekonomian antuk nangiang ekonomi Bali. Cita Maya, Bali Post.